Helo, Berno Broschot ydw i. Dwi'n dod o'r Iseldiroedd. Dwi'n byw yma yng nghanol Penllyn ac yn creu a dylunio dodrefn. Dwi'n fframio lluniau yn Oriel-Tonna yn Pwllheli a dwi hefyd yn mewnfwrio beics o'r Iseldiroedd. Dwi wedi dod yma tua 40 blynedd yn ôl ar yng ngwyliau i ddechrau, ond ar ôl symud yma a gyfarfod efo'n wraig, nes i ddechrau dysgu Cymraeg o'r ddifri. Dwi ddim wedi dysgu yr iaith yn ffurfiol, dwi ddim wedi bod i dosbarthiadau, ond dwi wedi penderfynu defnyddio bob gair o Gymraeg yn y Saesneg o'n i'n siarad ar y pryd. A dwi wedi cael llawer o help gan fy ffrindiau a fy wraig i roi y geiriau iawn i mi. Ar ôl chydig o flynyddoedd, o'n i'n medru siarad Gymraeg yn rugl. Mae wedi bod yn lot o help yn waith a yn mywyd yma, a dwi'n teimlo bod wedi agor drysa i helpu cael mwy o gael nabod mwy o bobl a bod yn rhan o'r gymdeithas.